Ɛ nɛr malä kɛ nhiam ɛnɔ bɛ lan mɛn da̱a̱n ca lat ɛ Mama Rebecca Nyandeng tëëkɛ jɔm cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ti Doctor John Garang de Mabior mëë tëë tëëkä. You know, ɛ mëë tëë tëëkä jɛn tëë ni ti kuɔ ti cuŋ kɛ jɛ kɛɛl ti guic kɛ jɛ thi̱n tëëkɛ ciöt cɛ mention gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ ruac kɛ kui̱ ram ce̱tkɛ wut cɔal kɛ Mani Bey ci yet ɛ jiɛɛn kɛ Dɛŋ Alɔr kä cɛ ruac kɛ wut cɔal kɛ Elijah Malok. Inɔnɔ ti cɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ ni ti ci kɛn John Garang de Mabior ci kɛn ɛ luäk kɛ cär kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ŋot John Garang tëëkä. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn ni ci Dɛŋ Alɔr cɛ luäk, Elijah Malok cɛ luäk, Kosti Mani Bey cɛ luäk, kiɛ ci kɛn Doctor John Garang de Mabior ci kɛn ɛ luäk kɛ ta̱a̱dan ɛn yiɛn ɛn ni kumɛ SPLM. Cɛ kulɛ thiec ɛn ɣöö nɛnɛ ruac ɛn a kɛ tam te President Salva Kiir Mayardit te kuäär kämɛ. Ɛn Salva Kiir Mayardit ɛ ŋa mi guicɛ, ɛ ŋa mi ku advice, you know, cɛ lar no nobody. Mi guic kɔnɛ ɛ ni kuäär ni ciaŋ la ti̱i̱ kɛ nɛy ti mɔ nyuɔ̱th kɛ ji̱n ɣöö ci duer ci dui̱r kiɛ weri nɛnɛ. Rebecca Nyandeng tëëkɛ jɔw cɛ thop kä nɛy tin kɔn la ŋuɛ̈ni. Ɛn ŋuɛ̈ni diɛw jɛ cikɛ message mɛ ci kɛn ɛ jek, cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn ɛ ŋu mi dual yɛn kɛ la thuk kɛ jɛ mɔni. Ɛ jɛn ɛ thuɔ̱k leny yɛn ni mac puɔ̱nydɛ la dɔ̱ mac ɛ da̱a̱n ɛ yua̱tkɛ. Ɛnɔnɔ cɛ na cɛ ŋuɛ̈ni ɣöö jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ ŋa mi bi yɛ gaŋ kɛ manikun. Cɛ na cɛ kɛ nyɔk jiök ni ɛn ɣöö nɔ yɛn kɛ yɛn i̱ ti dual dual. Ɛnɔ yɛn i̱ ti kɔn la ŋuɛ̈ni cɛ kɛ la̱r yɛn mi di̱i̱t cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn kɔɔt yɛn jualkun kam cuŋnikun mi nyuun ɣöö di cɛ naath kɛ jiök kiɛ ci naath cikɛ dual kɛ ta̱a̱dan dee kɛ rɔ̱diɛn dee kɛn thuɔ̱kdiɛn dee kɛn defend kɛ jɛ. Kɛ ŋäc kɔn diaal ni diaal buɔth naan rɔ̱diɛn kɔɔr ɛnɔ ciaŋ cɛ jiääk bat ni ɣöö thilɛ ram mi ruac kɛ ɣöö dual naath kɛ kumɛ. Ɛ nyɔk cɛ message rɔ̱diɛn cɛ nyɔk mi thop jɛ kɛn itin kɔn la senior government official kä dee wi̱c kä Juba. Ɛn ɣöö nɛnɛ a jɛn ji̱n ci bi ten ji̱n kɛ title baaŋ, title mi rɔm mi ni jɛ kä thil la̱t. Ɛnɔnɔ a jɛn title ba ka̱m yɛn i̱ ti kɔn la citizen mi tëëkɛ basic service ti thopi. But mi thilɛ basic service ti thopi a jɛn ci rɔ lot. Kɛ ɣöö ji̱n dee ji̱ la ram mi mɔ mi dee liak kiɛ dee cɔl i̱ Your Excellency kiɛ Honorable kiɛ ni ciötdɛ dee ka̱m mi mɔ. Ɛ Rebecca Nyandeng nɔmɔ cɛ gɔaa. A jɛn cɛ complain ɛn Rebecca Nyandeng kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ca cieŋ ni jɛ cɛ mɛ naan ŋäc kɔn. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ a jɛn ni sometime la tieni kɛ run da̱ŋ rɛw gua̱a̱th mi cɛ jek kɛn President Salva Kiir Mayardit. Kä ŋäc kɔn diaal jɛn ɛ vice president. Ɛn vice president mi ci ku jiäkni jɛn kɛ ram mi da̱a̱n kulɛ la kuäär wi̱c kä lät kɛn kɛɛl. What about ordinary citizen? Nɛy ti kɔn cieŋni kɛ lɔrä baaŋ ce̱tkɛ civil activist, church leaders kiɛ nɛy diaal kɔn in te rɛy wi̱c kä South Sudan. A cɛn la ni vulnerable community mi da̱a̱n cuc. What about nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ tëë mi go̱o̱r kɛn dee kɛn thiec kä kumɛ kɛ kui̱ tin kɔn ca kämni kɛ la basic service. Dee kɛn thiec, dee kɛn kulɛ thiec ji̱ di mi kua piny ni ram mi da̱a̱n la kuäär ni di̱t ni jɛn mi la vice president. So nɛmɛ banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö di ɛ ciaŋ mi bec bec kiɛ mɛn ca nyuɔth gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö nyuth ɛ naath ɣöö di duɔ̱ɔ̱r dup diaal ca kɛ gɛk. Dup diaal ca kɛ gɛk thil ram mi wëë nhiam mi kɛn mi ka̱n kɔn a la̱a̱w. Ɛn ɛ kɔn ti kɛɛl kɛ President Salva Kiir Mayardit. So now the question is this. Cɛ mɛn cɛ thiec gua̱a̱th ɛmɛ ɛŋa mi guic President Salva Kiir Mayardit thi̱n kɛ jɛn ta̱a̱m ɛmɛ? Kɛ ɣöö gua̱a̱th ëëdan John Garang de Mabior guic kɛ jɛ thi̱n ɛ Dɛŋ Alɔr, guic jɛ thi̱n Elijah, guic kɛ jɛ thi̱n ɛ Manibe. So ɛn message ɛmɛ cɛ wee kä nɛy diaal kä ca jɛ jek. But tëë report mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ, Lol Gatkuoth, Ezekiel Lol Gatkuoth. Ezekiel Lol Gatkuoth cɛ ruac ɛnɔ tëë kɛ article mi cɛ gɔ̱r cɛ lath ɣɔ̱ŋ. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ a jɛn la jek kɛn every Friday kiɛ every week kɛ President Salva Kiir Mayardit. Ɛnɔnɔ. A jɛn la jek kɛn bi kɛn tin duɔ̱ɔ̱pdan dee ka̱n dee ruëë nhiam kɛ jɛ ila kɛn a lat kɛ jɛ. Right now liŋ kɔn message ɛ pay lat kɛ Friday thiek kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Rebecca Nyandeng ɛn ɣöö jɛn cɛ ti kɛ access kɛ President Salva Kiir Mayardit. Ɛn diɛw jɛ nɛn yɛn a tɛmɛ gua̱cɛ ci kɛn rom kɛ ta̱a̱dan a dɔ̱ŋ lat kɛ Rebecca Nyandeng. Ɛ nyɔk kä message cɛ lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö guic ɛn ɣöö derɛ President Salva Kiir Mayardit derɛ jɛ gaŋ kiɛ derɛ jɛ protect. But ci Rebecca Nyandeng mi la vice president mi kɔn kä position i̱ yɔ di̱t ni Rebecca Nyandeng position kɛ di̱t bä di̱t ni Rebecca Nyandeng. So Rebecca Nyandeng cɛ dee kac ni kac but derɛ lat ni thuɔ̱k ci rɛ mi cia liŋ gua̱a̱th mɛni. Mɛn ca lat Rebecca Nyandeng ɛ jɛn luɔtdɛ ci mi liŋ kɔn mɛ gua̱a̱th mɛ ri̱w ni ɛn ti ŋuan kɛn right now rɛy wi̱c kä South Sudan ci na ruac. They are comfortable with the problem. Kä tin kɔn cuc kɛn. Nɛrɛ kɔn ti la kua̱r bä cikɛ ruac. Tëëkɛ jɔm cɛ lat gua̱a̱th mi cɛ lat ɣöö nɛ ɛ jɛn South Sudan cɛ thia̱a̱ŋ kɛ resources. Cɛ thia̱a̱ŋ kɛ kuak. Kɛn kuak tɔ̱tɔ̱ kɛ kuak Junubin. Cikɛ kuak Salva Kiir Mayardit. Kɛn kuak ti ti kɛ kuak ti la ba̱ny kɛ piny. Ɛ cäŋ ci li̱w ni raan kɛ jɛ ruac ɛ gua̱a̱th lieth. Cäŋ ci li̱w ni ji̱n. Bi kuak bikɛ ba̱ny piny. Duundɛ ɣöö ciaŋ jiääkdu bɛ duɔth. Lät ku diaal ɛ go̱r kɔn ci la̱t bikɛ duɔth. Ɛnɔ ɛn mi ci la̱t bɛ duɔth rɛy wi̱c kä South Sudan. Ba ji̱ lua̱k kɛk kɛ jɛ kɛ ciaŋ jiääkdan ci nyuɔth kiɛ ciaŋ gɔaadan ci nyuɔth. Ci nath kulɛ jiök ni ɣöö nɛnɛ. Kä ɣöö dɔ̱ŋ dee ya̱r ɛ wäc. Ci min ca lat cɛ lat ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn riɛk ɛmɛ mi lɛ rɔ rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ kɔn no̱o̱ŋ ti puɔ̱nydan. Ɛn ɣöö banɛ cuuc. Ɛn ɣöö bi kɔn cuuc ɛn walɛ no̱o̱ŋ ɛn ni kɔn yɛr ɛn ni kɔn so kɛ kui̱c ɛmɔ banɛ bɛl ni ro̱o̱dan. And this message kuɛ direct kä President Salva Kiir Mayardit cɛ mi da̱a̱n ŋäc kɔn. Cɛ na cɛ kɛ thiec kɛ nɛy tin kɔn ti kɛ position ni. Position ni kɔn in ji̱ kɛn kɛ cɛ ruacɛ nin ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö tëë nɛy ti ŋuan diɛw jɛ tëë kɛ cieŋ mi ruac kɛ gua̱a̱th ëëdan go̱o̱r jɛ ni ɣöö dee ka address kɛ a lo̱ dee kɛ honor kiɛ dee kɛ luɔth kɛ ciötkiɛn kɛ senior government position kɔn ti kɛ kɛ. Ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan jiök ɛn ɣöö di Your Excellency, Honorable, you know, kɛnɛ ciöt diaal i̱ kɔ̱kiɛn. Cɛ wä kɛn title diaal ɛ ti a cäŋ cual ni ji̱ vice president bä. Dee rɛ gua̱a̱n ɣöö ji̱n dee ji̱ ka̱m title mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ kui̱ kä mi ci service ci ji̱ thop kä ci thop kä community. And then you deserve that title. But mi thilɛ mi lätdi ca jɛ dee min cɔl ba ji̱ ka̱m luth. Cia nɛn ɛ tämɛ Rebecca ciɛ lat ɣöö di thilɛ mi go̱o̱rä ba ji̱ cɔl ɛn ɣöö Your Excellencies. Mi thilɛ service mi thop. Cɛ lat jɔc gua̱a̱th mɛn ɣöö nɛnɛ nɛy diaal rɛy wi̱c kä South Sudan cuckɛ. Kɛ wi̱c mi tekɛ kuak tëëkɛ lieth tëëkɛ goal and yet people are suffering. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ ce̱t mi daan ŋäc kɔnɛ. Independent mëë daan mi jɛ kɛ 2011 jɛ kɛ jɛ ko̱o̱p bi South Sudanese bi kɛn cuɔ̱c jɛ daan ci cuc kɛ kɛ dɔɔr bi kɛn rialikä la mi gɔaa. Ba development ba jɛ lath lɛt bi ŋuɛ̈tni bikɛ ruec bikɛ wec bi kɛn lath. But right now thing change. Ca diaal ca kɛ gɛr. Ɛn ram mɔ mi cia loyal kiɛ ci cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit ce̱t mi daan ɛn ŋäc kɔn mëë ca lat. Ezekiel Lol Gatkuoth ɛ jɛn i̱ tribe dɛ kiɛ do̱rɛ ɛ Salva Kiir Mayardit. Mi nyuun ɣöö di mi ci ji̱ ram mi mɔ mi thiek rɔɔdɛ kɛ Salva Kiir Mayardit ci ji̱n part of nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ bi benefit. Kä ca lat ɣöö kuaŋ diaal rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ nyiŋ nɛɛni diaal thilɛ kɛ specific person mi bikɛ ɣöö kiɛ nyiŋ ran kɛ generally kɛ nyiŋ South Sudanese. Alo dee la̱t ni ŋu kɛ jɛ dee la̱t ni wec kɛ kɛn kuak tɔ̱tɔ̱. So kɛn ɛ diaal ti wä na jiɛn run bi jiɛn pua̱nykiɛn but the spirit diɛn bɛ doth rɛy wi̱c kɛ South Sudan. So kui̱c ɛmɔ cɛ na jiök ɛn ɣöö nɛnɛ dee yɛn diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee yɛn thuɔ̱k dee yɛn kalat jɛn mi kun a lɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn ni lath thukä dee nyɛn ni dɔw ɛn da̱a̱n ɛ yua̱tkɛ. Cɔɔl ɛ ni nɛy tin kɔn tin ala ŋuɛ̈ni ɛn ɣöö kɛn ɛ jɛn ni kɛ dual dual kɛ coward. Kɛ ɣöö ci kɛn thuɔ̱k ci kɛn ɛ lath. Cɛn tiɛm mi jiäk mi cɔɔl lat then mi cɔɔl lat ca bi lat cɛ na cɛ kɛ jiök bä ɛn ɣöö nɛnɛ. Yɛn ɛ ti kɔn la kua̱r mi ca duɔ̱ɔ̱r ca mention kɛ kui̱dun mi lät yɛn ɛ jiäk ma kua jɛ accept. Responsibility kɛ niɛ mi ci mi jiääk ci lat. Mi ca lar ji̱n wi̱i̱ jiäk go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p dan dee rialikä kɛ jɛ. So nɛ mɛ ɛ jɛ report dan ca lat kä jäl rɔɔdɛ kä social media. Ban nyɔk jek kä another report bia tekɛ mal, bye bye.